Oro manjak phaijak chini Da Jagadish, omo hai khe oro joto manjak phaijak ei Samono elakar, otro elakar, আমাদের ত্রিপুরা মথার ওয়ারিয়র, সবাইকে আমার আন্তরিক ভালোবাসা, তাই শুভেচ্ছা থাকবে। Ang belai kok kolok sana thangla, tamo hwnkhe wanjwi kwcharo achai kok phano wanjwi kok bai hwnkhe ang kok saiya, haini bagwi Kokborok bai ang kisa sasinai. Takhuk bukhuk, chini Tiprasa, chwng tak bo jaga thangwi sogwi kha, chwng sida ma khlainai. Ei 70 bosoro chini Tiprasa rok bumai khe o hao tongkha, bumai khe o hao chwng bebohar khaijakha, o hao chwng oitihasik bhabe chini odhikar tongo, o hani bwsa hinjago chwng. O hani indigenous hinjago, phiyaba ei 70 bosoro chini Tiprasa rok bai tamo bebohar khaijakha, chwng abo chwng ma bujilainai. Takhuk bukhuk, Tripura rajyo o duita ain choli tongo. Ang amsoro saimano ani lekha pora jibono Bharatni Songbidhan kaisano, Bharat o ain kaisano choli hwnwi. Phiyaba Tripura rajyo o duita ain choli tongo. O ain ni kamo hai takhuk bukhuk chini Tiprasa hwnkha khe swi hai khe bebohar khaijago. Tiprasa no karwi non Tiprasa tongnai rok hwnkha khe borok hwnkha khe o jaga nini mwtai hai khe bebohar khaijago. Oboni example, ei je ADC amchai, Video rohor tong, video. Tai general amchai. General amchaio thangdi. Sara Tripurani joto somosto general amchaio thangkha khe, a jagani amchaini borok rok besirbhag non Kokborok speaking, non Tiprasa. Kokborok saya, Kokborok bujiya bangkugo. Phiyaba a amchaio Kokborok sanai ma tongo. Phiyaba chwng nugo, ei je general amchai wngkha unnoyonni bagwi kunu bada kwrwi, unnoyonni bagwi borokni thani kunu rangni obab kwrwi, unnoyonni bagwi borokni thani kunu budgetni obab kwrwi. Ei ADC amchai hwnkha khe, chini Tiprasa amchai hwnkha khe, jaga ADC ni ain,